¿Qué pasaría si 100 personas vivieran sin hablar durante 30 días? Al principio, todo parece tranquilo. Nadie dice una palabra. Pero el silencio se vuelve ensordecedor. Los primeros días son los más difíciles. La comunicación se reduce a miradas, gestos. Nadie puede escapar de su mente. Los pequeños gestos cobran un significado profundo. Una mirada, un leve movimiento, se convierten en un lenguaje propio. Pero el verdadero desafío llega cuando el aislamiento comienza a hacer efecto. El silencio se convierte en una prisión mental. Lo que comenzó como un experimento, se convierte en una prueba de resistencia. La mente humana no está diseñada para estar en completo silencio. ¿Te atreverías a soportar este silencio? El ser humano es más vulnerable de lo que imaginas.